Dalem, naik dalem. Yén kéto cék mau kudus gamel nak luung né, Omang. Siji gimana? Ini yang kéné kan. Belajar? Hah? Belajar? Iya, ya? Wayah mulai ini ya. Hah? Hah? Iya. Apa tuh? Hah? Mulutnya. Luar biasa mendasar angklungnya. Hah? Apa lagi? Apa mak angklung? Nih, nih, nih. Ya, bangga ngajak saya. Nah, si bangga. Nih, nih. Luung kamarné. Luung kamarné. Oh, kamarné luung sing galang sing bisa. Nih. Iya, ada program apa sih kéné? Ada kéné limaan. Isi Natal. Ya, iya, kan, itu kan, ya, yang mau ini, tak mau minta, Pak, ya. Ya, kéné bang, oh, ya, nih. Wah, oh, ya gitu. Ya, iya, kan. Nah, yang ini. Apa lagi ya? Apa? Ngomong apa? Wah, ini mau aku betul. Enak sih body main tuh. Jangan enak main. Untung lu gampang aja. Weh, Wan. Iken. Mulai benjing apa sireng ke main, orangnya semangat dan semangat, oh, Allah main. Mulai digaji. Benjing apa sireng, main jangan orangnya. Sireng? Oh. Oh, berarti balé bengong bergoyangnya, ci pemberani. Enggak, untung kena ngomong apa sih, mau? Sing. Kayak gitu mau apa kucing rasa jalan, Dori? Iya. Ah. Lain, sing, kau kurang mau, Pak, eh. Sing aku tak kepo, yo. Ada mau balik, oh, man. Mau balik, cepok, cepok. Bukan cepok. Cepok kan ketara cepok. Mulai juga gambar dia situ. Lo, yo. Oh, ada demo, Pak. Lo, angklung luar biasa. Luar biasa. Nak muda-muda, lah paling muda, ya. Bangga, jadinya. Iya. Ada bapak nama Ajal, ya. Ah. Ada bangga. Alep wajahnya, alep. Alep, ya, kan? Anyamnya alep. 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 Pakaiannya alep. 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 Dua eman, kan? Eman. Bilang putih, baju putih. Terus. Kulit selem. Oh, kulitnya. Hanya mengatakan kulitnya. Iya. Dengan ini, nak dalam bojong kulitnya. Awal. Coba ci sulung kulit ci anu kedas ci kulit. Iya. Iya. Iya, iya, iya. Selem. Meti, meti, meti. Selem memang wale. Meti, iya. Nah, ya, makan banyak cewek aja. Dia kulit dia ketawa sih. Oh, dia putih, dia putih, dia putih. Bule kan ada sih. Ini makan banyak cewek aja. Hah? Selem, selem mania. Ya, ya, pintu. Ya. Akan Salam, salam manis. Nak dalam buah manis, yapin salam, ya nak mula salam. Ini maksudnya, ya, maksudnya, Pak, weh. Ngomong gue, bisa mengkemalang gitu. Jangan. Salam manis, ini mana ada? Ah, kulit ci salam, salam manis. Saja, nah, ini malah halin ada cewek. Saja, kulit ci mula salam, salam manis, bungut ci makela dan Salam, salam manis. Salam, salam manis. Cara buah manggis. Dapin salam kenyem masem. Manis, manis. Hah? Manis lah. Hah? Manis, manis. Tadi manis dia. Manis, aku ya ampun. Kalau jelek, jangan bagi tu. Ngomong, jangan, eh. Kéngkén lu ngomong kenyataan ci jelek. Kenyataannya bungut ci bobok kela di dijane bungut ci luung nih. Wah, wah. Kéngkén. Yén yang orang menceritakan bungut yang leo. Oh. Lok yang ada masyarakat ini. Jangan lok ni. Jelas lok yang. Ini lok aja. Yang oleh-oleh kan bungut dia jak boleh. Hah? Anak yang kami ke tangan patuh. Ya karena normal. Nih, sing awang. Ini tuh. Barang antik paling mahal, barang langka paling mahal. Apalagi kalau bungutnya. Bungut jelek. Tadi buat jelek orang anjing. Lah, lu mau bungut jelek, kan bungut cengkeh. Bungut jelek, bungut wong, ye. Di jelek wong, ye. Bungut lanang, ye, ye. Kayang lah bungut lanang, ye. Eh, ye, mani kuat kalau mau kena mitis. Mitis. Tuh mau bungut jelek. Boleh. Bungut lanang, alih, mah. Lanang ini, mah. Ini aja jalan aja. Jelas lanang ini yang ngotor, eh. Oke lah, ini masalah. Bungut lanang, lanang. Ya, apa tahu, ah, mau jelema cuma ada bungut lanang. Lanang. Apa maksud situ? Langka, langka, ewah malih. Oh, langka, langka. Iya. Iya. Apalagi cewek-cewek, oh, yang bungut kalau yang bom biasa, oke. Yang bungut kalau yang, iya, langka, mau anyam aja mesti buat cewek. Oh. Pas langsung kepala-kepala ya, gitu. Kelepak, kelepak, ya, kepala, kepala. Bungut sih. Aja bungut mau blingsuk kan gitu. Weh, biar sih, udah mau kenyam, tapi mau di mana sih kewah yang lalu? Eh? Iya. Iya. Kéngkén coba, ya nama di mana, bener-bener bubuk bibir harus munyu ke depan. Oh? Si bungut, si bungut lari, kéngkén, si di mana? Iya. Oh. Oh. Itu lah, itu lah, eh. Emangnya luung ni bungut itu ada keistimewaan ni bungut itu? Lah, jelek-jelek bungut yang pasti ya, oh, luung, awalnya. Apa luung? Di balik kekurangan itu pasti ada kelebihannya. Di balik kelebihan itu pasti ada kekurangannya. Makanya kita itu ambil jalan tengahnya. Jangan bangga kita semua ini, semua ini hanyalah titipan dari Tuhan. Oh, titipan dari Tuhan. Oh. Iya. Pantas sih kalian keturunan kelas bisa kau tidak biji guna aja. Sapa bangko tidak. Di situ kenyataan itu kan kenapa sih? Nih, si? Ya mau, oh, mau kau nih. Jangan takon, cing lah, tunang apa sing? Nih, ya? Oh. Nih. Tadi ya? Ini, ini, ini. Hah? Lah, tunang itu apa sing? Ini dengar saya jodoh cing lah tunang, tapi kayak bunga ketimbang ada tidak cing. Apa, apa lagi, Bang? Apa lagi, Bang? Kayak bunga. Lahir banyak timpal, eh. Oh. Itu kan pusing. Aduh. Oh, cing. Cepok. Cepok. Oh, mana itu yang mau ke rumah. Tadi, walaupun yang menjangan manis, walaupun kulit yang terus selam-selam manis. Saja. Tapi setiap yang ngepuk cewek, oh, yang pun benci. Tadi benci. Benci. Benci aja. Sing dadi benci, nak lo tu pada dadi sayung-sayung, sing dibenci ya. Apa yang sayung ni? Beling, eh, anyung-anyung ni. Sayung, sayung. Sanyung. Sanyung. Mang, dia tu mecang anyung. Mecang sing, ang sanyung dia. Makanya dini aliang ipo, eh, naik. Ya, orang dia. Dini aliang ipo, cewek. Ada lah, anak dua, jual. Nah, ada salah nasi. Ci, dia motor bola panak, boleh. Kan urang malah lek-lek ngangken, lek mangan apa ye? Makanya dini aliang raga, eh, Komang. Sing bani nyang wan. Adi sing bani, adi kalau nak lu sing bani dia. Yo, dia ngomong gitu, wan. Saja. Tak liu impal-impal jang ngorin jang. Oh. Yang ngepuk jang ke dalam jang, eh. Oh. Mang, jang kan main jang lah tunangan. Main jang tunangan. Suud ke jang. Suud ke si. Suud yang kaleno. Oh, kaleno. Ya, kaleno nak lel. Oh. Wah, bengong tiang. Ah, bengong sih. Sebet tiang. Sebet. Itu ipar-ipar tiang ngorahang tiang, Mang. Semangat nih mau bin, Mang. Oh, semangat. Kalian nih mau kunang nih, Mang. Terus gitu. Terus itu mau ingat kan munyi ipar tiang, eh. Berarti tiang itu harus semangat, harus ngalih tiang kunang bin, ya. Saja. Ngalih tiang kunang, kan? Bin, kemarin tiang mau kunang, pas satu minggu, alih tiang. Alih nih sih. Oh, alih tiang, bin. Beda. Tapi percaya tiang ajak rasa tiang, eh. Saja. Bin, tiang alih kunang, kan? Bin, tiang kunang. Malah tiang alih kunang, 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 alih tiang. Mending itu, mending itu hidup yang naik turun ibarat antara lampu hijau. Oh, hidup sih ibarat lampu hijau. Makanya kalau nak kembali jangan naik tunangan. Nah, hidup yang naik turun ibarat antara lampu hijau. Ini kayak lampu hijau nih. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Wah, iya. Ya, wah, ya, iya. Berarti ci ngalih tunangan, apa gue ci orang cara lampu hijau. Saja. Berarti ci sing dia ngajak tunangan lali ci. Ayo, ci, ya tunangan ci lali, pidan, gak sing lah tunangan. Ya, nak mau aku apa yang kene? Aja anak tunangan lali. Ya, jelas tunangan itu sekop pakai cuma nanti saat rasa. Eh, Wan. Engken. Yang tidak ngelah tunangan. Ngelah tunangan. Engken, nak engken bertanya yang yo. Saja. Itu yang lali aja, yang lali. Nak yo, oh, nak yo lali ke mall, ajak ayo ke mall. Ke mall aja. Nak yo, oh, nak yo lali ke artis, ajak ayo ke artis. Ke artis. Itu saya yang ajak tunangan. Ke Sanur aja, Ci. Ajak ayo. Oh, ini ke Sanur. Saya jadi bola merah. Ini mau apa nih? Makanya takon ya, Ci. Ci ke Sanur saya tepuk lampu merah. Iya, tepuk lampu merah ini. Oh, berarti Ci tepuk lampu merah, udah, Ci. Moyong, kok kan mau kena orang ini tidak, kan yang banget kok lampu merah, kenapa kok harus moyong? Oh, iya, tepuk lampu kuning. Ora orang di bidang sa itu, yang bawa lampu kuning, ora aku harus hati-hati, sing hati melanggar peraturan. Ya, lampu hijau tuh, Bang, ya. Jalan. Oh, motor hijau. Oh. Lampu merah, ci ngoyong. Lampu kuning, hati-hati. Lampu hijau, ci jalan. Motor hijau. Motor ci udah aja. Tadi sepak bangkot ngomongnya ya, Bang, ya. Maksudnya ini, ya? Oh, benar, tau. Ini orang, orang. Lampu merah. Ngoyong. Lampu kuning. Iya, iya. Lampu hijau. Berjalan. Motor hijau. Oh, coba boleh unjuk tidak keluar. Nah, kamu coba unjuk kan, eh? Emang apa nih? Ini, Dek, ngomong lampu hijau berjalan, abo, motor yang kok, anjing, oh, ini, ini. Iya, abo, ci motor, sing, baca, abo motor. Ya, gua dulu mikir tidak gua nih. Abang kau ini tidak gua, yo. Gua benar, tau. Halus, halus aja ya, halus, halus aja, eh. Panggilan kan, yo. Halus, halus, kayak gua benar sih, ngabang motor, sama ada motor.